الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه، أما بعد. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Tanbihun. Ini satu peringatan. Innar riba haramun ijma'an wa huwa minal kabairil muhlikati wa kafara mustahilluhu. Sesungguhnya riba itu, ujar muallif, ujar pengarang kitab ini, sesungguhnya riba itu hukumnya haram. Nah, bila digawi, berdosa. Ijma'an, berdasarkan ijma' ulama dari seluruh mazhab. Di seluruh mazhab yang ada di dalam Islam ini sepakat riba itu haram. Kada ada ikhtilaf dalam masalah hukum riba. Karena Al-Quran semalam jelas memadahkan, hadis Nabi jelas memadahkan, dan ijma' ada pulang. Wa huwa minal kabairi, dan riba itu termasuk dosa-dosa besar nang membinasakan, muhlikah. Bahkan sebagian ulama menyatakan riba itu akbarul kabair ba'da syirki. Dosa nang paling ganal sesudah syirik. Nah, itu sebagian ulama, cuma ada jua pang nang lain pendapat pada itu. Cuma ada sebagian ulama nang berpendapat gitu bahwa riba itu dosa nang paling ganal imbah syirik. Artinya kalah membunuh, kalah berzina, kalah mencuri, kalah lawan riba. Baharatan nih. Bahkan semalam dalil-dalil nang di atas itu, di antaranya berdasarkan dalil itu ulama memahami bahwa urang nang terus-terusan menggawi riba dan inya kada bertaubat, maka dipastikan matinya su'ul khatimah. Naudzubillah min dzalik. Wa kafara mustahilluhu, kafir urang nang mahalalakannya. Bila ada nang wani mengatakan riba itu halal, kafir. Nah, kafir. Dah habis di sini. Wa'lam, dan ketahui olehmu, annahu, bahwasanya, innama yajri fi naqdin wa ma qusida li tu'min. Nah, ini perhatikan nih. Ketahui olehmu, sesungguhnya riba itu hanya saja inya si riba ini berlaku riba nih. Hukum asalnya nih berlaku pada nuqud. Apa itu nuqud? Yaitu zahaban wa fiddatan. Nuqud itu emas dan perak. Nah, emas dan perak. Itu asalnya nuqud, emas dan perak. Baik emas dan perak nang jadi duit, misalnya dinar lawan dirham, atau emas perak nang bacurai, atau nang batangan, atau nang jadi perhiasan, sama. Pokoknya bila barangnya emas atau perak, itu termasuk illat ribawi, barang ribawi. Karena bila ribawi ini ada ketentuannya jual belinya kaya apa. Kada kawa sembarangan di mana menjual acan. Bila barang ribawi. Nah, amas lawan perak nuqud itu. Wa ma qusida li tu'min. Nang kedua, berlaku riba itu pada barang yang dimaksudkan akan dia, akan barang itu, li tu'min, untuk dikonsumsi. Amun tafsirnya ada dalam kitab-kitab ganal, tu'min itu taqawwutan au tafakkuhan au tadawiyan. Nah, masuk nang dikonsumsi itu baik nang untuk makanan pokok. Apa makanan pokok? Baras, ya kah? Jagung, apa lagi? Gandum. Nah, itu masuk tu'min. Au tafakkuhan, atau buah-buahan, masuk jua buah-buahan, kurma di Arab. Anggur. Nah, itu masuk ribawi jua. Au tadawiyan, atau untuk obat, islahan, digunakan untuk obat untuk awak nih. Zanjabil. Apa tuh zanjabil tuh? Jahe, ya kah? Milh, uyah. Nah, iya, iya itu. Masuk ribawi. Nah, jadi illat ribawi itu perlu paham dulu nah. Illat ribawi itu ada dua dalam mazhab Imam kita Syafi'i, dalam mazhab imam lain, wallahu alam, kada tahu, kada mengaji mazhab nang lain. Dalam mazhab Imam kita Syafi'i, illat ribawi itu barang nang bisa berlaku riba di situ ada dua. Illatnya nih. Alasannya nih ada dua. Pertama nuqud, nuqud itu emas dan perak. Nang kedua tu'min, barang nang dikonsumsi tadi. Baik itu untuk makanan pokok kah, buah-buahan kah tadi, atau nang gasan obat. Nah, nang jelas dua ini diperlukan orang banyak. Jadi keperluan orang banyak. Oleh karena itu agama maandaki di situ illat riba. Jadi emas, perak, lawan barang nang gasan dikonsumsi tadi. Nah, lalu ujar ulama bahari, illatnya nuqud ini, emas perak tadi. Wa qala fit Tuhfah, ujar ini disebutkan di dalam I'anah. Wa qala fit Tuhfah, inna illatar riba fi jauhariyatus tsaman. Illat riba pada emas dan perak itu adalah jauhariyatus tsaman, karena dua-dua benda ini, perak lawan emas, itu benda nang nilainya memiliki nilai benda berharga, ya kah? Jadi walaupun misalnya jadi duit, tetap nilainya itu, benda itu benda berharga. Amun di apa pulang, dijarang pulang jadi emas, kawa diulah macam-macam, kawa jadi perhiasan pulang inya. Sama perak. Jadi walaupun dia sudah jadi duit, nah, jadi illatnya itu karena saman, benar. Jauhariyatus samannya itu karena inya benda nang nilainya sebagai benda berharga. Atau ujar kita itu napa? Ya, model anu, logam mulia. Nah, logam mulia. Ada si makanan tadi karena inya dikonsumsi urang banyak, urang banyak memerluakan. Itu ilatnya. Jadi dua itu ja ilatnya. Amun nang lain pada itu kada termasuk ribawi, termasuk ribawi. Karena ada ketentuan kaya apa caranya jual beli barang ribawi ini. Nah, ini nah, فإن بيع ربوي بجنسه شرط مماثلة وحلول وتقابض قبل التفرق. Maka jika dijual barang ribawi itu, ini amun kada begamat, nah, dianukan. Amun dijual barang ribawi tadi, emas dijual misalnya lah, baik itu cincin kah atau bentuk apa, bentuk perhiasan kah atau tadi duit kah, dari emas, atau becurai kah inya, atau batangan kah inya. Atau misalnya napa lagi, banih ribawi jua, banih baras tu ribawi jua. Amun dijual barang ribawi بجنسه, dengan nang sejenisnya. Misalnya amas dijual lawan amas, nukar amas, duitnya amas, bahurup amas, ya kah? Bahurup utas misalnya di toko nih. شرط, disyaratkan, مماثلة. Nang pertama syaratnya mumasalah, sama. Apa samanya? Amun timbangan, ukurannya, timbangannya sama. Amun takaran, takarannya sama. Amun nang sejenis, amas lawan amas, baras lawan baras, banih lawan banih, harus mumasalah. Arti mumasalah tu sama, baik timbangannya atau nang takarannya. Ini nang jadi iktibar si timbangannya tadi, bukan kualitas barangnya. Nah, jadi misalnya bahurup siam unus, handak jua aku merasai siam unus nah, jar. Nang kada bisi siam unus. Ya kah? Sorong ada bisi adil aja, urang unus atau mutiara atau napa lagi, karandukuh. Nah, sorong handak jua merasai siam unus atau siam mutiara. Bahurup kita lah lawan adil. Sama nih baras, tiap baras lah. Saliter aja bahurup. Ujar nang bisi unus, nda, mun nyawa kada 2 liter, nda indah. Ya kah? Taharat unus nih kisahnya. Kualitasnya. Halo? Ada adil kan teganal nih. Lalu ujar nang bisi unus, saliter unus lawan 2 liter. Napa? Adil. Kada mumasalah ngarannya tu, ela. Kada sama itu riba. Nah, riba ta. Paham lah? Ini nang ada di tengah kita nih dulu. Riba. Itu sejenis. Jadi itu sejenis, ilatnya sama, jenisnya sama. Nah, pertama syaratnya mumasalah, harus sama, takarannya sama, timbangannya sama. Nang kedua, wa hululun. Hulul, apa itu hulul? Ai halan bihalin. Halan bihalin. Kedua barang itu kada boleh ditempoakan. Misalnya ditempoakan kaya ini, aku nukar banih lawan ikam sabelek kena, kena bayarannya minggu dudi banih sabelek jua. Akadnya jual beli nih. Aku nukar banih lawan ikam sabelek, kena kubayari minggu dudi sabelek jua. Walaupun sama, walaupun sama takarannya sabelek jua, tapi batempo itu masuk riba jua transaksinya. Nah, riba jua. Jadi hulul tuh barangnya tuh harus ada situ jua. Tambah lagi sebuting wa taqabudun. Nah, ini menguatkan lagi dan serah terima di majelis itu jua. Nah, banih sabeleknya, jar nang anu ni banih sabeleknya, jar nang manukari pulang ni banih sabeleknya. Bahurup banih ni lah. Artinya menjulung di situ jua. Kada boleh dikenaakan walaupun setumat. Amun barang ribawi, ingatlah, amun barang ribawi nih, emas, perak, makanan tadi, baras atau banih, kada boleh dikenaakan. Amun jual beli, jual beli, ini amun jual beli. Kan ada urang jual beli barter ya lo, barter jual beli. Manukar baras, bayar baras, itu barter ngarannya. Nukar amas, bayar amas, itu barter ngarannya. Nah, itu jual beli dengan cara barter itu, amun barang ribawi harus tiga syaratnya, amunnya sama, sejenis. Dan satu illat, mumasalah, hulul, taqabud. Mumasalah itu sama, ada kesepadanan maksudnya, baik timbangan atau takarannya. Tadi, timbangan atau takaran. Amun harga tu kada jadi ukuran, timbangan lawan takaran. Itu amun barangnya sejenis. Anu, hulul, itu barangnya kada boleh ditempoakan. Ditempoakan menjulungnya. Kena bulan dudi aku menjulung, kada boleh tu. Dan kada boleh, apa? Dan harus taqabud. Taqabud itu serah terima barangnya di situ jua. Di situ jua, kada boleh kena. Qabla tafarruqi, sebelum berpisah antara si penjual dan si pembeli. Satu. Au bi ghairi jinsihi. Atafnya kepada bi jinsihi itu. Artinya maksudnya nang kaya ini. Wa in bi'a ribawiyun bi ghairi jinsihi. Amun dijual barang ribawi lawan barang nang bukan sejenisnya. Wattahada illatan, dan bersatu keduanya illatnya, artinya sama illatnya. Ini dua barang ini kada sejenis tapi illatnya sama. Misal, amas lawan perak. Itu illatnya sama, sama-sama nuqud tadi lah. Sama-sama nuqud. Illatnya sama, tapi jenisnya lain. Sebuting amas, sebuting perak. Atau baras lawan gandum, kan lain itu. Itu satu illat, sama-sama makanan, tapi jenisnya lain. Seikung beisi baras, seikung beisi gandum. Nah, itu belain. Ini amun belain nih, Pak. Amun belain, syurital akhirani, disyaratakan dua nang terakhir, yaitu hulul dan taqabud. Amun barangnya itu beda jenisnya, illatnya sama, maka boleh kada sama takaran timbangannya. Misalnya, amas lawan perak, Segram emas bahurup lawan 5 gram perak misalnya, boleh. Kada harus segram emas dan segram perak. Paham kata? Karena jenisnya lain, emas lawan perak. Atau baras lawan gandum tadi. Misalnya nih, baras lawan gandum kan beda jenisnya, tapi ilatnya sama, sama-sama makanan, cuma jenisnya beda. Boleh seliter baras bahurup lawan 5 liter gandum misalnya, atau sekilo baras lawan 10 kilo gandum misalnya. Boleh, kada sama. Cuman syarat nang dua ini wajib bila sama-sama barang ribawi. Pertama, barangnya harus kada boleh batempo. Nang kedua, serah terima barangnya di situ-situ jua. Nah, dua itu syaratnya. Nah, kaya apa amun bautang duit kena bayar banih musim katam, kada apa-apa nitu. Kada jadi masalah. Kan bautang duit bayar banih kena ada apa. Cuma bayarnya ialah misalnya 1 juta, anggap elo. Nah, berapa kena hitungan 1 juta nitu? Nah, tinggal hitung aja lagi. Itu kan jadi masalah. Kada apa-apa itu. Ini butang duit ja kena bayar banih atau bayar baras. Itu kada apa-apa. Ini tadi nih, nang inilah akadnya jual beli, jual beli lah, jual beli barang-barang tadi. Nah, lalu ya kan dua nih, jadi nuqud lawan makanan. Lalu duit itu masuk barang ribawi kah? Kada kah? Ya kah? Ada kalau orang bahurupan duit 1 juta, duit buruk, duit buruk ya. Ya buruk jua lah. Bahurup 1 juta duit hanyar, tapi balabih 1.100.000 misalnya ya kalau ini nukar ja nih, nukar nih, nukar duit hanyar dengan duit buruk, tapi harganya 1.100.000, duit hanyar nang ditukar 1 juta. Nah, pertakunannya, duit ini barang ribawi kada? Amun duit ini barang ribawi, kada boleh. Kada boleh balabih. Sama sejenis rupiah lawan rupiah, 1 juta rupiah, apa, 1 juta rupiah, harus 1 juta rupiah. Amun duit itu barang ribawi. Nah, cuma pertanyaannya, duit itu barang ribawi kah kada kah? Ayo. Duit tu amas kada? Lain lah. Perak kada? Lain jua lah. Ya kah? Kertas lah. Kertas. Nah, oleh karena itu masalah duit ini ulama beda pendapat. Masalah duit kertas ini. Beda pendapat nih. Ada ulama nang mamadahakan duit itu bukan barang ribawi. Artinya bila duit bukan barang ribawi, boleh balabih kaya tadi, boleh. Nya lain barang ribawi, boleh. Di antaranya nang mamadahakan ini, kalau ulama bahari, di antaranya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Di dalam Tuhfah tadi, ya, dalam anu tadi. Ya, dalam Tuhfah ujar sidin ngini. Di dalam I'anah tu ada gitu keterangannya. Wa qala fit Tuhfah, inna illata fihi, innal illata fihi, inna, ya. Ya tadi, innal illata fihi jauhariyatus saman. Nuqud itu emas dan perak itu karena barang baharga tadi lah. Itu illatnya. Lalu ujar sidin di situ, wa laisar riba fil fulusi. Walau rajat, yang kada salah, kurang lebih nang kaya itu. Dan kadada riba di dalam fulus. Apa tu fulus? Fulus istilah ulama bahari, fulus ni lah setiap alat nang dipergunakan untuk jual beli selain emas dan perak. Logam nang dijual, apa, nang digunakan untuk menukar sesuatu selain emas dan perak, itu fulus. Misalnya besi, besi ulah duit, cuma payu dibawa batatukar, atau tembaga. Urang bahari zaman kerajaan bahari kan itu tembaga, besi, kuningan, lela, diulahnya semacam duit, kaya model kita duit logam gitu nah, diulah alat tukar. Itu fulus ngarannya. Tamasuk kira-kira wahini kertas. Termasuk fulus. Amun emas perak tadi sambatannya nuqud. Nah, ujar di dalam Tuhfah, Ibnu Hajar dalam Tuhfah, fulus itu bukan termasuk ribawi. Nah, amunnya bapegang lawan ini, duit kertas itu bukan ribawi. Di antaranya keterangan lainnya ada di dalam kitab Kifayatul Akhyar nang menyatakan fulus itu bukan ribawi. Itu ulama bahari. Ulama wahini nang menyatakan itu di antaranya Syekh Ali Jum'ah. Nah, itu menolak sidin itu kalau duit kertas itu dipadahakan seperti emas dan perak. Nah, jelas kalo lah. Tapi banyak jua ulama nang mamadahakan duit kertas itu walaupun kertas, tapi inya menduduki nilainya sama lawan emas dan perak. Oleh karena itu, banyak jua ulama nang menyatakan duit kertas itu termasuk barang ribawi. Ayo. Apa aja maka itu? Artinya, amunnya ulama nang mamadahakan duit kertas itu masuk barang ribawi karena nilainya mengandung nilai emas dan perak, mengganti emas dan perak, maka haram diperjualbelikan dengan ada tambahan. Berarti apa aja? Ada ulama beda pendapat kaya ini. Nah, hadang dulu. Nah, itu, cuma itu ingin anunya tuh situ dulu. Tahu pian tah? Ada ulama kaya ini, ada ulama kaya ini, tahu ya kalo. Ini ulun bukai aja ini, kada apa-apa. Duit, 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 duit. Nah. Ini banyak jua ulama nang mengatakan duit itu masuk ribawi, banyak. Nah, di antaranya sini nah. Wa qala Abul Qasim ibnu Abdil Warraq, ra'aitu Abdullah ibn Abi Aufa fi suqis sayarafati faqala, ya ma'syaras sayarafah, absyiru. Qalu, basyarakallahu bil jannah. Bima tubasyiruna ya Aba Muhammad? Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lis sayarafah, absyiru bin nari. Absyiru bin nari. Berkata Abul Qasim bin Abdil Warraq, ujar Abul Qasim, aku pernah melihat Abdullah bin Abi Aufa, seorang ulama, di pasar, pasar duit, pasar tempat orang bertukar duit. Nah, faqala, maka berkata ya, ya ma'syaras sayarafah, hai urang nang bajualan duit, absyiru, bergembiralah kalian. Nah. Qalu, ujar urang nang bajajualan duit nitu, basyarakallahu bil jannah. Himung ai. Suruh bagambira nih lalu ai. Ujar nang bubuhan bajualan duit tadi, mudahan Allah manggambirakan ikam jua, Aba Muhammad ai, dengan surga. Karena ikam mamadahakan kabar gambira lawan kami. Ujar nang bajualan duit pulang, "Bima tubasyiruna?" Apa, dengan apa ikam memberikan kabar gembira lawan kami? Artinya apa kabar gembiranya? Jadi ikam suruh kami bergembira. Sakalinya napa sambutan ya Abu Muhammad? Qala, ujarnya si Abul Qasim tadi. Kunyah sidin Abu Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Lis-sayyarafah," bagi urang nang manukar duit ini, memperjualbelikan duit, "Absyiru bin nar." Bergembiralah kalian dengan api neraka. Nah, sakalinya nang itu isi kabar gembiranya. Asalnya mati himungi. Ya, "Absyiru bin nar," gembiralah kalian dengan api neraka. Urang nang bajualan duit. Nah, ini ada anunya. Jadi sidin banyak aja berarti kalau madahkan tadi banyak jua ulama nang memadahkan duit itu barang ribawi. Duit kertas. Jadi apa jar? Ada nang kada tadi ada jua. Ada nang barang ribawi ada. Sebuting. Wa fi qardin syai'un pulang. Dan pada hutang. Nah, riba itu ada ulama nang baginya tiga, ada nang ampat. Sebenarnya sama aja pang sebenarnya. Ujar ulama, riba itu ada tiga, bujur aja jua, ada ampat, bujur aja jua. Nang pertama, riba fadal. Riba belabih tadi. Ini nang ganalnya, fadal ini. Baras salitar ditukari baras 2 litar. Itu riba fadal. Haram. Ada nang ngarannya riba nasa atau riba nasiah. Iya tadi batempo. Kena barangnya unda julung minggu dudi. Itu batempo. Kada boleh. Riba jua. Ada tadi sebuting lagi apa? Nang kada serah terima di dalam majelis. Nah, riba apa kesempatannya nih? Ingat lagi jua nah. Kada terima dalam majelis. Ada sebuting nang keempat, riba qardi. Cuma ulama memasukkan riba qardi ini, ada jua nang madahkan masuk dalam riba fadal tadi, yaitu ini riba hutang. Nah, ini jenis lain, ini tersendiri masalah utang. Nah, ya sini nih, wa fi qardin syai'un. Dan pada masalah utang, syai'un, ada sesuatu ketentuan sendiri. Bi syarti jarri naf'in, dengan syarat utang itu menarik manfaat lil muqridi, bagi orang nang mahutangi. Mautangi sajuta, bayar sajuta 100, atau sajuta 50, atau, nah, pokoknya belabih. Nah, itu jarru manfaat ngarannya. Bila mautangi lalu maambil manfaat dari utang itu, maka itu masuk riba menurut jumhur ulama. Dalilnya, kullu qardin jarra naf'an aw, wa fi riwayatin manfa'atan, fahuwa riban. Lalu dari hadis itu ada kaidah ulama, kullu qardin jarra naf'an fahuwa haram. Setiap utang nang di sana ada unsur maambil manfaat, maka itu haram, masuk riba. Belabih. Nah, ini jumhur ulama nang kaya ini bapandapat. Jadi mautangi urang sajuta, lalu bayar sajuta 100, riba, ujar jumhur ulama. Atau sajuta 10.000, riba, ujar jumhur ulama. Utang, ya lah. Amun bautang barang pang jar. Nah, bautang barang, Bautang barangnya kaya apa dulu? Misalnya bautang sepeda motor, di leasing atau di dealer atau orang bajualan sepeda motor atau bautang barang nang lain. Lalu supaya jangan riba dimapa akadnya? Akad jual beli. Aku jual sepeda motor 30 juta dengan pembayaran selama 100 tahun. Sekian harganya. Nah, itu boleh, itu kada apa-apa. Ini masalah. Kada apa-apa. Utang acan. Kada apa-apa nya masalah. Nah, lalu nang ada masalah nang kaya ini. Ini lebih baik dihindari pang nang kaya ini. Ini barang, jar, bila kontan harganya sekian, bilanya bautang sekian. Nah, itu masuk jua teh maambil manfaat dari utang. Jadi kada usah basebut nang kaya itu. Utang ini. Cuma ngalih pang leh. Handak bautang nang anu bapadah haja bautang tu lah. Handak bautang nang kaitu ja, jadi nang manjualnya nyaman jua. Oh, nya bautang kah? Sekian harganya lah, sudah selesai. Itu kada apa-apa. Ah, kada apa-apa. Amun nang kaitu tadi bilanya kontan sekian, bilanya bautang sekian. Nah. Cuma kada setiap nang labihan itu riba nang diharamkan. Paham kah? Apa maksudnya, jar? Membayari hutang balabih itu sunnah amun kada disyaratkan di dalam akad. Maka sunnah Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bahutang lawan Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Rasulullah membayari balabih, cuma Jabir kada minta. Sayyidina Jabir kada minta, Rasulullah balabih. Nah, labihannya tu riba kah? Kada. Itu kada riba. Itu malah nang kaya itu aturannya bila urang bautang. Jangan malah bautang bukah ngalih ditagih. Ini payah jua. Jamun bautang lawan urang sunat, nah, sunat bayarnya dilabihi, sunat itu Nabi nang kaya itu. Paling baiknya Nabi nang kaya itu. Rasulullah mencontohkan sidin, riba kaya itu kada. Inya nang riba itu bila ada transaksi dalam akadnya. Bila nyawa handak bautang lawan unda, bayarnya sekian. Nah, itu. Bila kadada transaksi perjanjian apa-apa, kada apa-apa. Biar inya berapa malabihi, kada masalah. Amun nang kaya ini pang, ja nang bautang, nang baanu, nda minjam duit pang. Kena nyawa nda bayari, minjam duit nda sajuta, kena nda bayari sajuta saratus. Ujar nang minjam, itu makruh hukumnya. Tapi nang anu ni kada minta inya, kada masuk riba, kada masuk transaksi nang haram, cuma dimakruhkan. Jadi bila maambil manfaat masuk riba, ujar jumhur ulama. Ujar jumhur ulama lah, karena kita masalahnya nih, Bang, ada pulang aja yang ini dulu. Fahadha huwal masyhurul an, maka inilah ia yang masyhur sekarang bainan nas, di antara manusia. Di antara manusia, waqi'un katsiran, banyak terjadi. Urang bautang balabih nih, bujur kah? Ya kah? Bahkan ada di TV beberapa kali melihat beritanya, napa wahini sambatannya penjol, penjol apa? Napa sambatannya tuh? Pinjol kan apa? Pinjol badadua sapupu lawan benjol. Memang benjol jua pang nang manggawi ini. Pinjol, pinjaman online. Ada malam tadi melihat di TV, minjam 3,5 juta, sakalinya jadi bayarnya berapa? 250 juta. Ayo ribanya, jadi agama maharamakan. Ini online-online, pinjaman online ini hati-hati lah. Itu anak, dangsanak, itu jangan, bah. Ini banyak nang maulah. Adanya nang gantung diri. Diteror jadi bubuhannya itu. Makanya di, nah, karena inya tujuannya untuk, bahasa lautnya tuh eksploitasi jar. Untuk memeras urang. Diinjaminya sekian, bila terlambat, nah, terlambatnya itu merupakan danda lagi tuh, itu riba. Riba. Minjam 3.500.000, sekali bayar berapa? 250 juta jadinya kalipatannya. Kandalah jadi Allah maharamakan tah. Pinjol, ini nyaman banar tuh, kirimnya di HP sini nah. Kadang-kadang kita sambil guring-guring ada di-SMS-nya, "Anda butuh uang?" Wah. Kalau handak kawin pasti minjam. Misalnya pinjol aja, apa saya nak minjam bincul. Bincul, bincul. Kada kawa membayar. Nah, memang jadi cuma jadi kan. Nah, banyak nang terjadi sekarang. Qala, sidin berkata, ini masih perkataan sidin tadi, Abu Muhammad tadi. Qala Rasulullah sallam, Rasulullah bersabda, "Idza aqrada ahadukum akhah qardan fa ahda ilaihi tabaqan fala yaqbal, aw hamalahu ala dabbatin fala yarkabha atau fala yarkabuha illa an yakuna jara bainahu wa bainahu qabla dzalika." Rawahu Ibnu Majah wal Baihaqi. Rasulullah bersabda, ujar Nabi, apabila mahutangi salah seorang kamu akan saudaranya, qardan, akan satu hutang, fa ahda ilaihi tabaqan, lalu saudaranya tadi mahadiahi lawan inya saceper wadai lapis misalnya. Umbah mahutangi nih, nah ya, kalo isuknya maanjuri wadai lapis. Ya. Ujar Nabi, "Fala yaqbal," maka inya jangan menerima hadiahnya itu. Atau inya, urang nang bautang tadi, membawa inya di atas kendaraan, maka jangan umpat di kendaraan situ, ujar Nabi lah ini. Kecuali keadaan itu pernah berlaku antaranya si nang mautangi dan antara nang bautang sebelumnya. Artinya kecuali memang sebelum bautang itu pernah memang nang bautang ini rancak aja maanjuri wadai, rancak bahadiah lawan inya. Artinya inya mahadiah itu bukan karena utangnya, memang sudah, memang dahulu jua inya rancak jua. Bilanya bakandaraan, bila tabarung si nang ini kada bakandaraan dibawanya, lalu inya perlu duit bautang. Maka kebiasaan itu terus berlaku, kada apa-apa. Bila sebelumnya kada pernah maanjuri napa-napa, lalu diutangi, timbul ja maanjuri. Nah, ini ujar hadis ini jangan diterima. Haramkah? Kada. Ujar ulama ini apa ngarannya? Larangannya, larangan bukan litahrim, tapi larangannya larangan makruh. Nah, ini makruh hadis ini, bukan larangan ini haram hukumnya kalau kita menerima, kada, tapi makruh. Makruh aja dah. Bukan larangan nang litahrim kada, tapi lil ikrah larangannya. Sampai nang kaya itu supaya jangan ada unsur maambil manfaat tadi. Bahkan Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu dalam satu riwayat cerita, sidin itu pernah mautangi urang, lalu kahujanan. Urang nang bahutang tadi mangawai sidin, "Guru, sini guru banaung." Kaingatan sidin urang nang manawari banaung ini ada bautang, kan jadi sidin buat banaung. "Terima kasih sidin, aku bahujan aja." Pokoknya bahujan sidin, kenapa? Ditakuni murid sidin, "Kenapa pian guru kada mau banaung situ?" Ujar Imam Abu Hanifah, aku takutan kalau pina aku benaung nitu termasuk jarra manfaatan, termasuk maambil manfaat. Ujar sidin tadi, urang menjaga lah. Nah, ini masalah hutang. Jadi hutang ini, hutang nih bilang masalah hutang. Bahutang itu dan menghutangi orang itu sunat hukumnya. Sunat. Menghutangi ini sunat. Bahkan menurut sebagian ulama lagi, menghutangi itu lebih ganal pahalanya dari bersedekah. Amun menghutangi orang pahalanya 17, kalau kada salah. Amun basadakah satu ja. Banyak satu balas 10 gitu nah, satu balas 10. Adanya 17. Kenapa aja jadi ganal menghutangi? Jar sebagian ulama ini. Jadi kan, karena menghutangi itu kan harap-harap, oh ya apa inya membayari. Amun sadakah tak ada. Jadi ganal pahala menghutangi, ujar sebagian ulama. Nah, menghutangi. Jadi menghutangi itu sunat. Bahutang pang, apa hukumnya bahutang? Asal hukumnya boleh. Jadi bahutang itu boleh bila kawa membayari. Haram bila kada kawa membayari. Tahu ja kada kawa membayari, bahutang haram, bahutang. Haram? Amunnya kawa membayari, boleh. Nah, cuma nang ditangati utang nang maambil manfaat tadi. Amun barang. Jadi amun nang bajualan tadi nang kaya mautangakan barang itu kada apa-apa, cuma nang dijaga tadi lah, jangan sampai asal nang satu barang dua harga nih, bila kontan sekian ja, bila butangan sekian ja, nah itu kawa jangan. Amun kaya ini pang jar. Butang barang ambil duit. Ya kah? Ada kah itu prakteknya? Nda nukar kulkas jar. Duit aja nah. Nah, ini dulu dibujurakan transaksinya. Amun handak nang kaya itu, nang ampun duit, bawakil dulu lawan nang si nang handak butang. Amun inya handak nukarnya kan ambil duit, nukar sorangan gitu lah. Supaya aman dari transaksi riba, maka nang bisi duit ini, mautangi ini, amun butang barang, bawakil dulu lawan nang ini. Nah, nyawa unda wakili, tukarakan kulkas ka Martapura, harga sekian. Hah? Iih, tulak ka Martapura, bawa bulik kulkasnya ka Cempaka. Sudah kulkasnya ada, hanyar diakatakan, nah, unda jual kulkas ini 3 juta rupiah dalam jangka waktu pembayaran 15 tahun, misalnya. Nah, ya sudah, sah itu boleh. Jadi amunnya handak nang selamat dari riba, amun kaya itu tadi prakteknya, nang si ampun duit nang utang itu mewakilakan lawan ini. Ya, jadi wakilnya, boleh wakil dagang. Nah, nya nda wakili nukar kulkas lah. Nah, ini supaya praktek-praktek kita di masyarakat jangan ada tacampur lawan nang diharamkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudahan masuk, nah, itu mudahan masuk. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, sambungannya. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-mawjud fi kulli zaman. Al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah. La ilaha الإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. أنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.